Kojo. Kojo. Dia ho? Ai ma, Ucok. Ison do au marangin-angin. Nah, jaga jo si Buda on na. Ai masa gabe au suru manjaga i? Ai tugas ni inna do marorot. Jaga ma. Jaga jo na ah. Ho pola manjaga satongkin do. Naeng laho tu satongkin. Ai naeng tu dia ho laho ma, Ucok? Ah, adong pe parorot muse ditinggal-tinggal ho. Naeng tu dia ho? Molo ho tusi. Nga marpungu sude donganku isan. Ah, asa dohot jau. Ndang konsentrasi iba annon molo sambil marorot. Ia molo marpungu halak i, ba marpungu, ba dok muse halak i. Boasa pola sai dohot toru ahu? Ingkon dohot do da. Ingkon lengkap do disi sude. Ba goarna pe manggosip. Muse asing ho. Molo ndang dohot annon ahu disi, gabe ahu digosipi. Baru muse gabe so huboto annon berita terkini, informasi, gosip terhot sesama mama. Ah, muse ahu ingkon patorangon. Ah, tahe ma, Ucok. I ma hamu ine-ine kan. Ringkot hian di hamu na maraina manggosip-gosip i. Ringkot hian, ringkot hian. Lupa hamu angka tu gellengmuna, holan naeng manggosip. Eh, ringkot hian hamu inna do. Ndang diboto ni. Manggosip itu adalah mood booster untuk mama-mama, biar nggak stres. Boto ho do? Olo kan ma, Ucok, ndang pola ingkon songon i ringkotna. Goarna pe hami angka ine-ine. Nga bagian nami na manggosip i. Na jaga ma. Ah, maol ho. Ah, denggan jaga, unang tangis. Molo palelekhon do nga mulak paridi, lean mangan. Ah. Oh, lang, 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 langsung ni. Unang lelek ho. Ah, unang buru-buru ho mulak. Hatop ho mulak, pikiri angka gellengmu. Bah, anggo so sidung dope, tor mulak iba. Pamereng situasi do da. Ndang mungkin tor hutinggalhon halak i. Boasa ro ndang mungkin mulak nimmu? Janggo gaborong i do. Pasobu ma hami jabu. Gellengmu pe pasobu songon i. Diboto ho do, Pak Ucok. Molo ndang dope mulak so rap sude pulang sama-sama. Pola tor parjolo mulak. Bagabe hami annon digosipi, na boha do ho? Ingkon rap mulak do hami sude. Oh, i muse do i mate. Iyalah. Antong lama-lama, bos ni, lama-lama. Unang so tung mulak on aku sebelum bubar hamuna manggosip i. Lok pe annon patuha sude. Oke lah ya, jaga halak i. Molo leleng ahu mulak, paridi lean mangan. Molo angka jabu i pasobu ma isi. Dakdanak i ma jo beres da. Laho da. Eh, on ma tahe nga bagian angka ine-ine ro songon on. Ingkon manggosip, ingkon manggosip. Eh, pindah, pindah ke rumah kita. Ke rumah kita ya. Mamam kau, mamam. Mamam. Ayo, ayo. Naeng muruk ahu ai so adong labana. Manolsoli au. Manolsoli au. Oh, gitu ya, Mak Ucok ya? Iya ya, gitu ya. Apanya gitu, Pak Ucok? Itu tadi, barusan yang kau bilang itu, manolsoli au, manolsoli au. Itu artinya tahu kau, aku menyesal, aku menyesalinya gitu. Oh, jadi begitu ya selama ini ya? Ternyata kau rupanya ada rasa penyesalanmu ya? Kok ada rasa? Itu lagu loh, Pak Ucok, lagu. Taunya kau lagu? Itu diciptakan untuk dinyanyikan. Iya, betul. Diciptakan untuk dinyanyikan. Emang nggak ada lagi rupanya lagu yang lain? Harus itu kali kau nyanyikan. Biasanya kita menyanyikan sebuah lagu itu karena sesuai dengan perasaan kita. Jadi kita mau mengungkapkan sesuatu yang kita rasakan melalui lagu. Kita carilah lagu yang pas untuk itu. Emang harus itu rupanya kau nyanyikan? Iya, aku tahu. Iya, kau menyesal. Iya, kau menyesal sudah hidup denganku beberapa tahun ini. Jadi, kalau kubilang menyesal, kenapa rupanya? Hah? Mau apa kau kalau kubilang memang menyesal? Memang menyesal aku, kenapa rupanya? Ah, itu kan? Pas kan dugaanku itu kan? Tapi kutanya dulu, Mak Ucok. Kenapa kau menyesal? Coba dulu jawab. Menyesal dengan keadaan. Taunya kau keadaan? Hah? Tahu kau kawan-kawan semua itu udah berhasil. Kita hidup gini-gini aja. Hah? Menyesal lah aku. Jadi penyesalanmu di mana coba? Kan bukan kita yang bikin itu. Bukan aku yang bikin seperti itu. Aku pun pengen seperti orang itu juga. Segala sesuatunya ada, lengkap. Penyesalanku tahu kau, Pak Ucok. Kenapa harus kau kupilih jadi suamiku? Dia kian lah kupilih jadi suamiku karena dia duluan yang mengatakan cintanya sama aku. Tapi kenapa harus kau yang kupilih? Itu yang kusesalkan. Sekarang dia udah berhasil. Sementara kau, kita gini-gini aja. Ya, namanya juga sudah jodoh, Mak Ucok. Kan jodoh itu bukan kita sendiri yang bikin-bikin itu. Kalau apa, tuntutlah Yang Maha Kuasa sana. Kenapa kau jodohkan aku sama Pak Ucok ini? Bilanglah kayak gitu. Ah, sama kayak gitu aja pun aku sesalkan. Bukan yang bikin-bikin itu. Tahu aku nggak dibikin-bikin. Tapi kau usahamu nggak ada. Kau lalap ke kede sana, ke kede sana. Di mana orang rame-rame, bapak-bapak di kede sana, itu yang kau jumpai. Bukan kau berusaha. Kayak mana harus bangkit perekonomian ini? Ini enggak. Udah istrinya stres, kau malah pigi ke lapo sana. Asik marmitu kau di situ. Heran aku nengok kau. Nggak ada sedikit pun perubahan. Itu yang kusesali. Ya, aku pun stres juga nya, Mak Ucok. Makanya aku pergi ke lapo sana. Situlah aku dapat hiburan supaya pikiranku ini agak fresh sikit. Ah, itu aja pun mesti kau permasalahkan. Aku pun karena stresnya suntuk kurasa kalau di rumah terus, nengok-nengok kau, oh, mukamu cemberut-cemberut terus. Makanya aku pergi ke lapo. Kau bilang pula stres lihat mukaku karena cemberut. Ya cemberutlah. Karena nggak ada usahamu sikit pun. Jadi kalau kau ke lapo sana udah hilang pikiranmu yang stres itu? Udahlah. Jadi kalau kami mama-mama ini kalau stres ke mana kami pergi? Ikut juga kami ke lapo sana. Ya enggak lah, beresi di rumah, dapur itu bereskan semua. Udah, itulah bagian rekreasi untuk mama. Kalau bapak-bapak untuk bagian rekreasinya, ya ke kede lah. Jadi kemenangan kalian aja yang kalian turuti. Kami ini? Kalau enggak gitu, ayolah ke kede kita sama-sama, ayo. Biar fresh pikiranmu itu, ayo. Enggak, enggak, kau aja lah pergi. Ayo. Enggak. Ayolah, biar fresh. Ayo, kubilang kau. Eh, Mak Ucok. Baru so pas pola martaburi ho. Mau. Hah? Asa pola martaburi ho au. Ndang adong hepengku disi, parpaket do jolo i. Nitelepon au pe pas ndang adong hepengku. Ah, ndang adong hepengku romangan na tusi. Jadi songon i ho, hape ho aksi lingkungan ate. Dipesan ho paket, dipesan ho paket. Alai giliran ro diantar tu COD. Laho martaburi. Nolo do sipata ma scroll-scroll iba. Adong diskon-diskon, tarpicik ma ra i. Hape olo sinirimpu adong dope hepeng niba, hape pas ro na songon giliranna. Ndang adong be. Ah, ndang adong i. Memang ho hira na mora do ate. Kok tokki ro paketmu, kok tokki ro paketmu. Ada tanggung jawab ho. Hira godang ma hepengmu. Hira na mora ma ho, manang na mora nian amang-amangmu kan. Na mora nian amantami songon i ma kan. Situ ro ma ala kan. Torus ro paketmu. Sali, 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 kok tokki ro paketmu. Torus, torus. Dia mau ro paket tu isi. Torus ro, hampir tiap hari, hampir tiap hari ro paketmu. Ndang adong tiap hari ro, manggedegede do. Manggedegede, manggedegede. Agia pe molo tanggung jawab ro paketmu tabo do be. Loja lagi. Na pas ndang adong do hepengku, Pak Ucok, ah. 1000 tandung ibege. Hargaionmu do halak i na mangantar paket i, angka kurir na i. Habis do miak na tuson, habis tingkina, habis gogona. Sahat tuson, batalhononmu muse. Holan ala ni so adong hepengmu. Ndang na hubatalhon, lot jo mulak halak i, baru sogot telepononna i. Mana tahu adong sogot perselianku laho mambayar paket i. On na so adong do pas, ndang boi be marpikir. Tu ise do pinjamonku laho mambayar paket on. Ndang boi songon i, Mak Ucok. Makana hudokkon nangkin, asi roham tu angka na mangantar-antar i. Jadi bolak-balik ma i tuson. Olo mangantar paket sasada i do, sada i ma dapot sasada i. Nga ro saonari. Ro muse marsogot. Kan nga hudokkon nangkin, habis tingkina, habis waktuna, habis gogona. Sude habis. Oh, sai pamalo-malo do, sai dipesan i ho, dipesan i ho paket, ai ndang adong hepengmu. Perasaan na mora do ho molo songon i. Oh, sadia roa i? Paketmi, sadia hargana? Pola 35.000 do i. 35.000? Pola songon i baenonmu tu parpaket i? Oto-otoionmu imana, gabusionmu imana? Ah, didok pe ho ndang hatop jip ho songon i ho. Sahat annon imana tu kantor an, dimurugi do annon i. Habis uang jalanna, alai paket ndang tarantar. Tole telepon balik imana. Beta so bayar i. Alai ingot da. Songon i be ho be songon i, unang be ho nengkel ho, unang songon i ho. Unang merasa na mora ho. Oh, bayar. Alai on ma terakhir, unang be ho songon i. Molo dipesan ho, ha? On ma hudokkon tu ho, sude angka jolma. Molo berani memesan paket, ingkon berani do bertanggung jawab laho bayar, unang marbuni-buni. Olo, i tama taruh nang halak dipikiri ho, on ma jo. Kan na godang nuaeng songon i. Sampe marbadai halak i. Urusan halak an, na di hita ma jo.